yang bernama Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Siapa dia ni tuan-tuan? Abdullah bin Abbas ataupun lebih dikenali dengan nama Ibnu Abbas. Dia sepupu Nabi. Pak dia Al-Abbas, pak penakan Nabi. Beza dia dengan Nabi 50 tahun. Hari Nabi wafat, umur dia baru 13. Nabi wafat umur 63. Masa tu Ibnu Abbas umur 13. Different umur mereka 50 tahun. Dan dia satu orang ahli tafsir yang diiktiraf oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia beranak sewaktu Bani Hashim tengah kena boykot dengan kafir Quraisy. Dia pernah dipanggil Al-Bahru. Kita baca kitab ni Bahrul Madhi. Bahru maksud dia apa? Laut, lautan luas. Abdullah bin Abbas pernah dipanggil Al-Bahru. Dia dipanggil Al-Bahru kerana ilmu dia melaut luas. Daripada cerita tadi, daripada cerita mak dia mengandung dia, mak dia pun tak tahu lagi. Nabi tahu dah. Nabi kata, ya Ummal Fadl, hang tengah mengandung, yang hang kandung tu anak jantan, esok beranak, buat mai kat aku. Nabi kata, bila buat mai, Nabi tahnik dia, Nabi belah mulut dia, Nabi doakan dia, Nabi minta supaya dia dijadikan Allah ulama yang alim di dalam Alkitab, di dalam Al-Quran. Dan ternyata makbul doa Nabi, dia jadi ulama tafsir yang hebat. Ini ajal Nabi, tarikh wafat Nabi sudah dekat. A'lamahu iyahu, kata Ibnu Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala buat turun ayat tu sekaligus Allah nak beritahu dekat Nabi, kerja kamu sudah selesai, bermakna ajal kamu sudah dekat. Bila Ibnu Abbas habaq macam tu, qala Umar, Sayyidina Umar bin Al-Khattab kata apa? Dia kata, ma a'lamu minha illa ma ta'lam. Sayyidina Umar kata, aku pun tak tahu. Bila turun ayat tu, makna kata ajal Nabi sudah dekat, aku pun tak tahu. Tapi Allah buka hikmah, kebijaksanaan kepada Ibnu Abbas. Dia tahu bila turun ayat tu, maksudnya kerja Nabi sudah komplit, Nabi sudah dekat dengan ajal dia. Muslimin dan muslimin, dia dan betul-betul duduk dengan Nabi 30 bulan aja. Ibnu Abbas dia dan betul-betul duduk belajar daripada Nabi ni betul-betul 30 bulan aja. Meriwayatkan ini, nama anaknya itu tidak banyak dikenal. Orang taunya Ibnu Abbas, Ibnu Abbas. Ibnu itu artinya anak, Abbas itu ayahnya, anaknya Abbas. Nama aslinya Abdullah. Sekarang kita perhatikan betul. Abdullah anaknya Abbas. Baik. Siapa itu Abdullah? Siapa itu Abbas? Saya akan bahas ini dulu pelan-pelan. Abbas itu adalah salah seorang paman Nabi, satu dari 11 paman Nabi. Nabi SAW memiliki 11 orang paman. Di antaranya adalah Abbas bin Abdul Muttalib. Di paman yang pertama itu berjuluk Al-Harith. Ada yang kedua namanya Qusam. Ada yang bernama Abdul Uzza. Pernah dengar Abdul Uzza? Belum pernah dengar. Kalau Abu Lahab kenal? Kenal di mana? Selanjutnya ada namanya disebut dengan Abdul Syams, ada yang namanya Hijil, ada yang namanya Abdul Manaf. Pernah dengar? Imran, pernah dengar? Baik. Atau yang lebih populer dengan sebutan Abu Talib. Baik.
punya anak pertama namanya Thalib, anak kedua namanya Ja'far, anak ketiga namanya Aqil, anak keempat namanya Ali. Karena anak pertama namanya Thalib, maka dikenal dengan Abu Thalib. Ada lagi paman Nabi namanya Hamzah. Oke, baik. Dan yang terakhir ada lagi namanya Abbas. Abbas ini usianya selang 2 atau 3 tahun dengan Rasulullah SAW. Jadi 2 tahun atau 3 tahun lebih tua dari Nabi SAW. Di antara 11 paman Nabi ini tercatat dalam sejarah, nanti belajar as-sirah an-nabawiyah, hanya 2 yang masuk Islam, yaitu Hamzah dan Abbas bin Abdul Muttalib. Tahu, Abbas ini kemudian menikah dengan perempuan bernama Lababa. Lababa inilah perempuan kedua yang masuk Islam setelah Khadijah. Jadi sahabatnya Khadijah radhiyallahu anha. Kemudian masuk Islam, punya anak pertamanya namanya Fadl. Dalam riwayat lain disebutkan Fudail. Maka dikenallah Abbas ini dengan nama Abu Fadl, dan Lababa dikenal dengan nama Ummu Fudail. Semua anak-anaknya itu masuk Islam. Anak kedua Abbas diberi nama dengan Abdullah. Abdullah ini dilahirkan 3 tahun menjelang hijrah. 3 tahun menjelang hijrah. Jadi saat usia Rasulullah sudah 50 tahun, sudah diangkat jadi Rasul belum? Sudah. Usia 40 tahun diangkat menjadi Rasul. 10 tahun dari kerasulan baru Abdullah bin Abbas ini dilahirkan. Sekarang perhatikan betul ya. Usia Abdullah 3 tahun sebelum hijrah. Abbas ketika sudah masuk Islam dengan istrinya, dilihat oleh beliau keutamaan anak-anaknya. Dilihat satu-satu bagaimana karakternya. Oh, anak pertama ini rajin membantu, tapi kurang teliti, kurang semangat dalam belajar. Maka dititipkan pada Nabi, kan? Kemudian diperbantukan kepada Nabi bagaimana membantu kebutuhan-kebutuhan Rasulullah. Anak keduanya, Abdullah, ketika lahir, ini sudah menunjukkan tanda-tanda senang belajar agama, tertarik dengan pengetahuan. Lihat bagaimana hebatnya Abbas. Ketika terlihat tanda-tanda seperti itu, dibawa oleh Abbas dari sejak kecilnya, di mana Rasulullah SAW mengadakan ta'lim, di situ diajak Abbas. Dalam fikihnya Nabi, dalam ta'lim fikihnya Abdullah diajak, dalam ta'lim tafsirnya diajak Abdullah itu, sehingga muncul satu sifat dan satu karakter yang tidak dimiliki oleh anak-anak lainnya. Contoh, ketika Rasulullah sedang ta'lim, ini anak tidak mau bermain kecuali ke tempat ta'limnya Nabi. Ketika Rasulullah SAW misal, sedang menunaikan sholat, ini anak dalam usia 3 tahunnya, nanti lewat, ini terkenal, tersebut dalam sejarah, salah satu anak yang senang membawakan air wudhu Nabi. Sampai dalam keadaan masih merangkak, yang ditemukan oleh Nabi, didoakan oleh Rasulullah, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Pernah dengar hadis itu? Baik. Nah, sekarang perhatikan. Apa kaitan dengan materi yang kita bahas? Saat Nabi hijrah ke Madinah, ini usia Abbas masih sekitar 45 atau 6 tahun. 45 atau 6 tahun. Satu kali Rasulullah menginap di salah satu rumah istrinya bernama Maimunah, bibinya Abbas juga, bibinya Abdullah bin Abbas. Abbas ketika tahu bahwa Nabi SAW menginap di rumahnya Maimunah, kemudian menyampaikan kepada Abdullah anaknya ini, Abdullah tidak ingin tidur bersama bapaknya, ingin tidur di tempatnya Nabi. Jadi minta izin kepada ayahnya, ingin menginap di rumah Rasulullah. Ayahnya tahunya hanya ingin menginap saja. Ternyata sampai di rumah Rasulullah, apa yang terjadi? Itu Bapak Ibu sekalian, subhanallah, tidak tidur semalaman, menunggu di depan kamar Nabi, ingin melihat bagaimana cara tidur, cara bangunnya Nabi dari tidurnya, dan kira-kira jam berapa atau kapan Nabi bangun dari tidurnya untuk menunaikan tahajud. Anak usia 4-5 tahun. Datang ke rumah beliau, ke rumahnya Maimunah, kemudian menunggu di depannya, diperhatikan bagaimana Nabi bangun dari tidurnya, subhanallah ya. Dilihat ternyata beliau itu duduk dulu, kemudian mengusap sebagian dari dampak kantuknya, bekas kantuknya. Setelah itu membaca 10 ayat terakhir di surah Ali Imran. Setelah itu kemudian baru bangkit beliau keluar untuk tahajud. Sampai ketika akan keluar dari kamar, Nabi tahu sebetulnya Abdullah sedang menunggu, tapi sengaja dibiarkan untuk melihat ya. Tidak dipanggil ke dalam, tidak kemudian ditegur oleh Nabi, dibiarkan oleh Rasulullah. Dilihat ketika keluar, ditepuk pundaknya, dituntun oleh Nabi, diajarkan wudhu yang benar. Kemudian diminta sholat di samping Rasulullah. Saat itu Abdullah mengatakan, ya Rasulullah, saya malu kalau sholat di samping, sholat di belakang ini.
Selesai salat dipanggil lagi, kenapa kamu pindah ke belakang? Ya Rasulullah, saya ini sungkan salat di samping orang yang paling mulia, paling agung dalam kehidupan saya. Anak usia 4-5 tahun. Dan hadis yang kita bahas saat ini itu diriwayatkan bukan seorang pemuda, bukan oleh seorang dewasa. Hadis ni kata Imam Al-Bukhari daripada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas merupakan seorang sahabat yang digelar sebagai Tarjumanul Quran. Tarjumanul Quran, seorang yang pakar dalam mentafsir Al-Quran. Bahkan Nabi SAW pernah berdoa untuk dia, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, kata Ibn Abbas sendiri bercerita, dia kata Nabi SAW pada satu hari pegang bahu aku. Nabi SAW massa bikatifi, pegang bahu aku dan kata, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berikan budak ini kefahaman dalam agama dan ajar dia ta'wil, ajar dia tafsir Al-Quran. Dalam riwayat yang lain ada menyebut Allahumma atihil hikmah. Ya Allah, berikan Ibnu Abbas juga hikmah, berikan dia kebijaksanaan. Dengan doa Nabi ni, dia tambah semangat untuk dia menuntut ilmu. Sedangkan Abdullah Ibnu Abbas ni bukanlah kibarus sahabah, bukanlah sahabat yang dianggap sebagai orang yang lama bersama dengan Nabi SAW. Dia lahir 3 tahun sebelum hijrah, yang mana dia lahir di perkampungan Bani Hashim, di Syi'ib Bani Hashim, ketika mana orang Islam kena pulau dengan orang Quraisy selama 3 tahun, yang mana tahun tu tahun teramat sempit dan teramat sukar bagi orang Islam, kerana nak beli makanan pun orang Quraisy tak mau jual. Seperti mana kata Abu Jahal kan, dia kata, Ya ma'syara al-Arab wa ya ma'syara an-nas ghalu fi ashabi Muhammad. Wahai sekalian manusia, kata Abu Jahal, jual mahal kepada sahabat-sahabat Muhammad. Fa ana dhaminun lakum alla takhsiru abada. Aku menjamin kepada kamu, kamu takkan rugi, kerana orang lain akan beli dagangan kamu. Jangan jual. Maka pada ketika itulah Abdullah bin Abbas dilahirkan, 3 tahun sebelum daripada Nabi SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Ketika mana Nabi SAW wafat, Abdullah ibn Abbas ni adalah umurnya sekitar 13 tahun. Ada riwayat kata 15 tahun. Tak lama. Bahkan ketika mana dia berhijrah ke Madinah, dia bersama dengan ayahnya, dia berhijrah ke Madinah pada tahun ke-8 hijrah. Ketika itu, waktu dia nak pergi ke Madinah daripada Mekah, dia bertembung dengan Nabi di pertengahan jalan, yang mana Nabi SAW nak buka kota Mekah. Maksudnya Ibnu Abbas ni tak lama dengan Nabi. Nabi wafat lebih kurang pada awal tahun ke-11 hijrah. Dia datang pada tahun ke-8 hijrah, tak lama. Tapi apakah yang menyebabkan dia ini satu orang sahabat yang istimewa? Kerana dia ni rajin. Dia rajin untuk belajar. Dia tak hanya berpada dengan doa Nabi, tetapi doa itu dia jelmakan dengan usaha. Ini sahabat Nabi yang faham. Dia tak hanya berpada, hampa pergi belajar lah, aku tak payah. Sebab apa? Sebab aku dah ada doa Nabi. Kamu ada? Hampa ada? Dia tak berpada begitu. Bahkan ketika mana dalam hadis disebut, dalam riwayat disebut, dia kata, lamma tuwfiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam qultu li rajulin minal ansar halumma falnas'al ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa innahumul yawm kathir. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, aku berkata pada satu orang lelaki di kalangan orang Ansar, jom kita bertanya dengan sahabat-sahabat Nabi yang lama bersama dengan Nabi, kerana pada hari ini mereka masih ramai. Sebelum mereka wafat, kita kena ambil hadis sebanyak-banyaknya daripada mereka. Tapi orang yang diajak oleh Ibnu Abbas ni, dia tak mau. Dia kata tak payahlah kot. Ibnu Abbas berusaha. Kata Ibnu Abbas, tidak ada hadis yang sampai pada aku daripada seorang lelaki melalui jalan orang lain, melainkan aku akan pergi rumahnya, aku akan ketuk pintu dia.
Sehingga ada satu ketika aku berselimut di depan pintu rumah dia, menunggu dia keluar kerana dia tidur pada waktu itu. Hebat Ibnu Abbas. Sehingga kan Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, pada zaman pemerintahan Umar, ketika mana Umar menjadi Amirul Mukminin, Ibnu Abbas dimasukkan bersama dengan golongan penasihat Umar daripada kalangan Asyiakhu Badar, orang-orang Badar. Ibnu Abbas tak terlibat dalam perang Badar kerana dia sampai dekat Mekah lewat, dia sampai dekat Madinah lewat. Badar tahun kedua hijrah. Sehingga kan ketika mana Umar masukkan Ibnu Abbas masuk ke dalam penasihat, ataupun kita panggil Asyiakhu Badar, golongan-golongan Badar, orang-orang Badar tanya Umar, kerana mereka tak faham kenapa masukkan budak ni, umur 13 tahun baru, tak sampai. Tapi oleh seorang Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bila Allah Ta'ala turunkan ayat ni, bila Allah Ta'ala turunkan surah ni, apa yang kamu faham? Umar tanya kepada orang-orang yang pernah terlibat dalam Badar. Orang terlibat dalam Badar ni tuan-tuan, Allah Ta'ala ampun dosa, istimewa dia boleh. Apa yang kamu nak kata pada surah ni? Apa maksudnya surah ni? Kebanyakan daripada mereka menjawab, Allah suruh kita bertasbih. Apabila telah sampai kepada kita kemenangan, bila orang masuk Islam ramai-ramai, maka Allah suruh kita beristighfar dan bertasbih. Itu kita pun faham kan? Sebab benda tu literal lah. Iza jaa nasrullahi wal fath, apabila telah sampai kepada kamu pertolongan Allah dan pembukaan, kemenangan, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kamu akan melihat manusia masuk ke dalam Islam secara berkumpulan besar-besar. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, bertasbihlah kamu dengan pujian kepada Tuhan, dengan keagungan kemuliaan Tuhan, wastaghfir, dan beristighfar pada dia, innahu kana tawwaba, kerana Allah Subhanahu wa taala itu Maha menerima taubat. Jadi orang-orang Badar kata, Allah Ta'ala kata bila menang, bila Islam dah kuat, dia suruh bertasbih dan dia suruh istighfar. Umar tanya Ibn Abbas, apa pandangan kamu wahai Ibn Abbas? Kata Ibn Abbas, ayat ni menunjukkan ajal Nabi telah hampir tiba. Kata Umar, aku tak tahu tafsiran ni melainkan kau beritahu. Sebab dia kata bila dah sampai tahap kemenangan, kamu melihat orang ramai masuk ke dalam Islam, maka tugas Nabi dah habis. Inilah tajam tafsiran Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Abbas dikatakan sebagai seorang yang sangat tawaduk dan orang yang suka bermuhasabah, sehingga anak murid dia kata, saya tak ingat anak murid dia sama ada Syabi ataupun Mujahid, dia mengatakan, aku bila tengok Abdullah bin Abbas, dekat bawah mata dia seperti ada tali kasut yang dah buruk disebabkan dia menangis. Maksud sebab dia pakai celak, menangis. Dan sebelum akhir hayat dia, Allah Ta'ala uji mata dia buta sebelah. Mata dia buta, tak nampak. Bila mata dia buta sebelah tuan-tuan, dia sedih sehingga badan dia jadi kurus. Allah uji lagi, dua-dua mata dia hilang dan fikiran. Kerana mata ni nikmat yang boleh melihat semua benda. Banyak benda boleh melihat dengan adanya mata. Maka Abdullah bin Abbas akhirnya mati pada tahun pada tahun ke-68 Hijrah, aku tak silap, di Taif, dan umurnya menjangkau 72 tahun. Inilah serba sedikit cerita berkaitan dengan Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Paling tidak tuan-tuan, bila orang tanya, kenal ke Abdullah bin Abbas? Kenal lah sikit, walaupun dia tak kenal kat saya kenal lah dia sikit-sikit. Orang panggil dia siapa? Orang panggil dia Tarjumanul Quran, seorang sahabat yang muda tetapi ilmunya banyak, ilmunya hebat.
Sehingga di zaman dia, setelah Nabi wafat, dia tergolong dalam sahabat yang digelar sebagai Al-Abadilah. Al-Abadilah ni maksudnya sahabat-sahabat yang namanya Abdullah. Yang mana Al-Abadilah ni sahabat yang nama Abdullah, semuanya hebat-hebat belaka. Ibnu Abbas, seperti yang saya sebut dalam banyak kuliah yang lepas, ingatan pada tuan-tuan, di kalangan beberapa Abadillah yang ada pada zaman Nabi, iaitu di kalangan beberapa orang Abdullah. Ada Abdullah ibnu Mas'ud, ada Abdullah ibnu Umar, ada Abdullah ibnu Amr bin As, ada Abdullah ibnu Abbas. Semuanya Abdullah ni alim belaka. Tetapi seseorang dengan seseorang tu ada sedikit perbezaan, kecenderungan. Hak ni kita tak boleh nafikan. Ibnu Abbas ini terkenal dengan fiqahnya ke arah senang, ke arah nak bagi jadi senang, ke arah nak mudahkan. Fiqah Ibnu Abbas ni fiqah lebih cenderung pada mudah. Daripada Ibnu Abbas juga diriwayatkan riwayat bahawasanya orang bertanya dia, Ibnu Abbas ni bijak. Ibnu Abbas, kalau aku bunuh orang kemudian aku nak bertaubat, boleh tak? Ibnu Abbas kata tak boleh. Orang tanya Ibnu Abbas, buat apa yang kata macam tu? Mana boleh tak boleh? Boleh lah. Dan Ibnu Abbas kata, aku nampak cara dia tu cara nak pergi bunuh orang. Kalau aku kata boleh, dia